Марша догӀийла шун, йоӀарий. Сан ненан маттах лаьцна дийца дезаш цхьа къамел дара. Хийла ас блог йолийначу хенахь йоӀараша олура соьга: «Раиса, ненан мотт ца буьйцуш, оьрсийн мотт бийца йиш яц хьан, гӀазкхийн мотт?» Цара аьллачу ойла йора ас, аша хӀунда боху аша аьлча, цхьа колхозна хуьлу-кх нохчийн маттахь еш йолу блог, гӀазкхех йича хаза хир ма яра и олий. Делахь, Францехь Ӏаш ю со, дукха зама ю со кху Францехь Ӏаш йолу. Французский бийча кхин а хаза хир дацара тӀаккха, йоӀарий? Французский бийча хӀун дара те ас олий, иштта оцу йоӀашца къамел хуьлура сан. И цхьа ас еш ерг цаьрга забар яра шуна, французскех дийча хӀун дара те олий. Со церах мелла, царна реза йоций хоуьйтуш олуш дара ас, уьш сох ца кхеташ болчух тера ду цхьабеннаш. Со хӀун ала йолу, цхьана дийнахь школе тӀекхайкхинера со, колледжехь яра сан йоӀ, йоккхах ерниг. Соьга элира: «Мадам, иштта дийца цхьа хӀума дара шен хьоьга, иштта цхьа йоӀах хӀума даьлла кхайкхина яц хьуна, иштта цец ма ялахь, иза сайн дахарехь дуьххьара тӀекхайкхинера со, цкъа берашна школе кхайкхина яц со, цаьргара цхьа хӀума даьлла аьлла». Доккхах долу кхаьннах. Абдулла сан и волавелчахьана суна схьагӀайтара, де дехачу дийнахь кхуза тӀе кхойкхуьйтура тхо. ТӀаккха цо аьлла соьга: «Хьан йоӀ чӀогӀа ойланашкахь ю, даиман ойланаш еш хуьлу иза, и хӀун ойла еш ю ца хаьа шена». Жиммал оценкаш иштта вахьа яхана цуьнан, иштта дуьххьара чӀогӀа дика хьалайоьдуш йолу, жима иштта оценкаш а вахьа яхана, чӀогӀа ойланашкахь ю. Оцунна кхайкхинера ша, иштта хӀун ду бахьана, иштта цхьа проблема юй шун хӀусам чохь олий. Делахь, тхан хӀусам чохь проблема а ма яц, деца а, ненаца а, цхьана а агӀор, финансовый ахчанца а, дууманца, массо а хӀума тхан шадерг дика ду аьлла хеташ ю со, алхьамдулиллахӀ, цуьнан къаьстина оцу йоӀан и цамгарца сан доьзал цхьакхалуш кхин хӀокху чохь хӀума ца го суна, цхьа хӀума эр ду аса. Сан бераш арабский Ӏамош дӀаяздина ду. Арабский Ӏамош ду сан бераш, тӀаккха гӀазкхийн мотт Ӏамош лаьцна цхьа чохь, иштта за ю сан берашна. ТӀаккха нохчийн мотт бу Ӏамош, да, нохчийн мотт чохь буьйцуш бу оха, тхайн ненан мотт буьйцу. ТӀаккха тхайн Ӏадат Ӏамадо оха, тхайн динаца долу хӀумаш Ӏамадо. ТӀаккха тхо нохчийн къам ду, нохчийн тхайн Ӏадаташ, тхайн традици ю тхан, тхо Ӏарбой дац, Ӏарбой шайн традици ю, тӀаккха тхайн долуш долу хӀума оха Ӏамадо, и хӀо Францехь тхаьш Ӏаш хиларна, шу законаш нарушить ца дара, хӀо шу законашца чекхдовлар, тхайн дин, тхайн дин дуй Ӏамош, иштта берашна чӀогӀа болх бан атта дац, кхечу махкахь шен доьзал кхио бохуш, иштта къамел деш чӀогӀа леррина ладегӀара цо соьга. ЧӀогӀа леррина ладоьгӀуш, иштта соьга куьйга-корта лаьцна Ӏаш яра иза. «Мадам, — элира цо соьга, — ша хьоьга цхьа хӀума алий», — аьлла. «Баккъала бакъдерг дуьйцуш юй хьо», — аьлла. «ВаллахӀи, кхин бакъдерг дийца, ца дийца, долуш дерг дуьйцуш-м ю со», — элира аса. Цхьа хӀума эр дара ша. Хьайн чохь ахь даиман буьйцуш бениг хьайн нохчийн мотт буй, элира, хьайн ненан мотт. Дера ву, элира ас. Французский цхьа а мотт оха чохь эбеш бац, цӀена ненан мотт къаьстина дас буьйцуьйту, аса дош юкъадалийча реза воцуша, да ву кхеран оцу хӀуманна чӀогӀа аьлла. Аса и аьлча, хьуна хаьий, элира цо, французашна уггаре чӀогӀа хӀо дуьнен чохь ехаш Ӏаш йолу уггар гӀиш олу-кх французаша. И гӀиш семья хьеннаг ю хаьий хьуна, шуьниг ю хьуна бара, цӀена шайн ненан мотт буьйцуш шу чохь далахь, шайн Ӏадаташ, шайн дин, шайн мотт лелош шу далахь, шу кхечу пачхьалкхехь долуш. Уггаре ехаш Ӏаш хӀусам ю-кх хьан семья ю, элира цо соьга. ХӀинца ша чӀогӀа лорар ю хьо а, хьан йоӀ а, шу семья аьлла. ЧӀогӀа хаза къамел хилар, чӀогӀа цхьа кхетам болуш яра и учительница. Ас хӀунда боху иза, и ненан мотт бийцар, цуьнан дозалла керста адамо и аьлча, шайн французаша кхечу къомах болу мотт буьйцуш болу нах шайна чӀогӀа ца хета бара, цӀенна шайн чохь французский буьйцуш ца хилча, шайна и нах чӀогӀа ца хета бара, шаьш шайн французский мотт чӀогӀа лелабо. Царна чӀогӀа беза шайн мотт, шайн мотт дӀа ца балийта, хӀуъа дийр дара, хӀара французаш санна дуьнен тӀехь шайн мотт дукха безаш нах хир буй те аьлла. Цара кхин мотт Ӏама а ца бо цхьаболчара и шайн мотт чӀогӀа безарна. ТӀаккха вайна хӀунда хета вайн мотт колхозна ирча? Кхин цхьа хӀума эр дара ас. Шаьш стаг велчий, зуда ялийначий, воне, дикане доьлхучу хенахь, аша кхечу маттахь хьал де хаттарца, стаг велчахь, иза Дала гечдойла аларца, кхечу маттахь олу аша, я шайн маттахь олу. Со ма йоккху хийла хьалха, Раиса, ахь алахь, ахь нохчийн маттахь дика олура, олий, баккхий зударша, тӀаккха соьга и дийца эхь ца хета шуна. Шайн мотт ма бийца, нехан мотт, кхечу къоман, керста мотт бийца бохург шайна а олуш эхь хетий шуна? Суна тахана хӀара къамел шуьга дан лаьаш долу дуккха хан яра, шу сайх нийса кхета лаьара суна. Дала Ӏалашдойла вай. Дала и вай мотт бийца ийман, собар, хьунар лойла вайна, кхин вай тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхьа вайна и мотт Ӏамо, бийца